Eh dopo che c'è perché mi fa fangelo Ok Poi, struia Ah, frango, fatto un frango Eh, vado un artista, vado un artista Vado un artista, vado un artista Oh no, vado un artista Eh no, vado un'altra casa Vai Non metti nel cuore Aspettate Vado un artista, vado un artista Vado un artista Vado un artista Ma se non esce Questo è frango crea Frango crea Che si da vede Capete? Ma se non esce Ma se non esce Perché ti faccio la nuca e la sangina Io la metto Guarda che mi metto in me Frango Ci mettiamo il mio giallo Ehi, mettiamo il pescino in mezzo Guarda, guarda Oh, ce la riportiamo alla casa? Noi lo spianiamo pure a casa! No! Rango! No, non c'è ancora un metro, cazzo! Mamma mia! Mamma mia, mamma mia! Mamma mia, mamma mia! Chi vuoi sbobbarlo? Semolino! Alla mezza, vai! Fabri, va! E mezzo che fa gioia! Fabri, pesa? Semolino! Dai, sboda qua! Fabri! Sboda, sboda! Sboda, dai! Però sta così, eh! Sboda! Cazzo! No, no! Semolino, mamma! Quello è per i bambini piccoli, eh! Guarda il bambino! Guarda il bambino! Non ci può passare! Rango! Sei un'artista della polenta! Rango! C'hai che aspettare che si faccia uno? No, no! Un ristorante! Mamma, aspettate un anno! Oh! Chiama un po' Mirella, ordina un po' le pizze! No! Frango! Chiama un po' Mirella! Ordina le pizze! Un'altra volta! Pur mal sera! Io andrei la comprizia! Ma le pietici piatti però! Perché sennò dopo quella rossa chi se la mangia? Ma la prenda! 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 Oh! Ma la prenda! Ma la prenda! Ma la prenda! Qua reclama! Qua! L'uomo reclama un cambio! mettilo tutto mettilo tutto lì vai vai con l'occhieretta vai con l'occhieretta un altro piatto vai vai po' lenta che donne cosi a coda di gatto a coda di gatto a coda di gatto scusi ma che significa che fino a mo' fa tutto a cazzo di gatto mettilo dentro maurie allora ci serve un cambio per la grande di gatto perché ci si fa cammata la cammata è